Ngixake nje ngazi ukuthi ngenzeni. Ngibuyile, ngivuyile, manje ngizwa lezi ama engagement. Enhle kwenzakalani ngani? Get on your knees, I'm going to teach you a lesson. It's culture, child. Get on your knees now. Hey! Let's Ay, wena ubuzisa mina. Mama uDek ukhona and mina ungiphoxile, ungixoxela, ungiphoxile, ungithukile and ungikwatele. Okay, so am I fine? Do I need any makeup or Udeke. Ehhe, udeke ke. Udeke yena lo, lo udeke lo impela. Uyaphuma. Mama F. Ngicela ukukhuluma nawe nje. Sincane nje. Yazi Mama F. Ngithe mangikhuluma. Awuyazi ukuthi ufuna nini? Ngicela ungayijabulisa. For Mama F. Eh, masinafuna ama-chocolate for what? Khona siyamfuna kanzima indlela wena. Ufunela abantu. Wena mama. I want you guys to smile like the sun never shines. I want you to be the world. But at the end of the day, all you are called men. Lamanyawana akho. Susa lamanyawana akho man. Mistake.